Auscultación respiratoria. Sesión destinada a enfermería del servicio de urgencias. De las cualidades del sonido respiratorio nos interesa saber que la frecuencia es baja y por tanto el oído es poco sensible a estos sonidos. Que la intensidad también es baja y por tanto también el oído es poco sensible a estos sonidos en ese aspecto. Que la duración es decreciente, o sea, podemos empezar a oírlos bien y poco a poco costar que se oigan a lo largo de la auscultación. En cuanto al timbre, es variable. El timbre es una cualidad que es la mezcla de diferentes sonidos y eso hace que ante patologías respiratorias pueda variar el timbre que notamos en los sonidos. Los ruidos respiratorios normales son, a nivel de la tráquea, el sonido normal, denominado ruido traqueal. Es un sonido de alta frecuencia e intensidad. A nivel periférico, el ruido percibido se denomina murmullo vesicular, es de baja frecuencia e intensidad, se ausculta durante la inspiración y pasa casi sin pausa a la expiración y a partir de ahí se va apagando. En las zonas paravertebrales y paraesternales, el ruido tiene características de ambos. Por una parte, la rudeza, entrecomillada, del sonido traqueal y por otro, el murmullo vesicular. Alteraciones de los ruidos respiratorios. Podemos encontrarnos disminución de la generación, disminución del murmullo vesicular, se oye poco o no se oye. Disminución de la transmisión. Esto es por varios motivos. Por una parte puede ser la ocupación pleural por líquido o por aire, el derrame pleural, el neumotórax, el enfisema pulmonar, los grandes tumores pulmonares o pleurales, la atelectasia pulmonar con una vía aérea colapsada, esto correspondería muchas veces también a grandes tumores, y la obesidad. En cuanto al aumento de la transmisión, se genera ante ocupaciones alveolares. Si tenemos una ocupación de los alveolos, el sonido se transmite perfectamente por el árbol bronquial y por tanto se oye mejor el ruido respiratorio alterado como transmisión del sonido traqueal. Ruidos adventicios respiratorios. Por una parte, los crepitantes. Los crepitantes son ruidos discontinuos, cortos, restallantes, numerosos habitualmente, que aparecen en la inspiración, y esto es importante, aparecen solo en la inspiración, y que traducen la ocupación alveolar por líquido, por mucosidades, traducen ocupación alveolar. Pueden ser normales en ancianos porque el pulmón pierde elasticidad con los años. Los subcrepitantes son muy parecidos a los crepitantes, pero lo que es importante saber de ellos es que aparecen en inspiración y en expiración, que pueden desaparecer cuando le decimos al paciente que respire profundamente, que tosa, o bien cuando le hacemos clapping, y que no traducen patología. El roce pleural es un ruido discontinuo, algunos autores dicen que es similar al frotar del cabello, otros dicen que es similar al roce de dos piezas de cuero y se produce por el frote de superficies pleurales inflamadas. Los roncus y sibilancias son sonidos respiratorios, unos son de baja frecuencia, los roncus, y las sibilancias de alta frecuencia, son como ronquidos o silbidos. Corresponden a la obstrucción de las vías aéreas y son generalmente más intensos mientras mayor es la obstrucción, salvo, y esto es importante, cuando la obstrucción, pensemos en un asmático, es extrema y por tanto allí ni entra ni sale aire y por tanto prácticamente no hay sibilancias. Cuando empiezan a tratarse y responden, empiezan a aparecer las sibilancias. En cuanto a la técnica exploratoria, en principio es sencillo. Hemos pasado del sistema clásico, que algunos lo habíamos llegado incluso a emplear en determinadas situaciones. Se dice que el soplo pleural, que hemos comentado antes porque es muy específico, se oye mejor de esta forma. Pero llegó el señor René Théophile Laennec y, benefactor de la humanidad, inventó el fonendoscopio, con lo cual no tenemos que ir pegando la oreja a las espaldas.
¿Qué tenemos que hacer? En principio, pedirle al paciente que respire profundamente como suspirando. Esto incluso se lo podemos demostrar nosotros mismos, explicándole cómo queremos que respire. Generalmente, no siempre, los pacientes hacen mejor esta maniobra si respiran por la boca. Hay otros autores, o más que otros autores, algunos médicos opinan, y yo a veces también lo opino, que es mejor explorar sin decir nada, dejando que el paciente respire espontáneamente como él quiera. Las zonas de auscultación son sistemáticas. Por una parte, hay que ir auscultando en la zona anterior, importante no olvidarse estos, y en la zona posterior. Aquí se respeta la zona de la escápula, porque habitualmente se oye poco. Despiste habitual, olvidarnos del hueco axilar. Hay que poner el fonendo también en el hueco axilar. Ahora, aquí hay un vídeo, vamos a ver si lo pillamos. Y se transmite bien. Dura unos 6 minutos. La técnica auscultatoria de tórax anterior se puede realizar en 3 posiciones: posición anatómica, decúbito sedente y decúbito supino. A continuación, trazaremos imaginariamente las líneas que delimitan anatómicamente los lóbulos pulmonares para guiarnos en la auscultación. Primero, debemos tomar como referencia el proceso sifoides. Luego de ubicarlo, debemos trazar una línea diagonal desde el proceso sifoides hasta la línea axilar anterior izquierda. Luego de esto, repetimos la operación simétricamente hacia la derecha. Esto es para delimitar las divisiones lobulares de los pulmones. Como sabemos, el pulmón derecho posee 3 lóbulos, por lo que tendremos que trazar una línea horizontal solo sobre el pulmón derecho, lo cual indicará la localización del lóbulo medio. Posteriormente, y como referencia, trazamos la línea basal lobular en ambos pulmones. Luego de haber trazado las líneas imaginarias, ubicamos el primer punto de auscultación. Punto 1. Ubicamos la campana por fuera del esternocleidomastoideo, sobre el borde supraclavicular y bajo la fibra del músculo trapecio. Punto 2. Ahora colocamos el fonendoscopio bajo la línea media de la clavícula. Punto 3. Ubicamos el instrumento sobre los lóbulos superior, derecho e izquierdo. Punto 4. El fonendoscopio se ubica sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo superior izquierdo. Punto 5. Se ubica inmediatamente debajo de la línea mamilar, en el séptimo espacio intercostal aproximadamente. En esta región ya se auscultan los lóbulos inferiores. Punto 6. Se ubica la campana lateral al lóbulo basal en la línea anterior axilar. Para la valoración de tórax posterior se recomiendan 2 posiciones: posición anatómica y decúbito sedente. Es importante valorar dentro del área intraescapular y debemos recordar que el lóbulo medio no se ausculta por posterior. Para auscultar los pulmones por posterior, se debe trazar una línea imaginaria por el borde medial de las escápulas, para demarcar la zona interescapular, la cual se expandirá al abducir las escápulas. Luego de haber trazado las líneas imaginarias, ubicamos el primer punto de auscultación. Punto 1. Colocamos la campana al nivel de T1. Punto 2. Ubicamos entre T2 y T3. Punto 3. Ubicamos el fonendoscopio al nivel de T4 y a partir de aquí se ausculta el lóbulo basal. Punto 4. Entre T5 y T6. Punto 5. A nivel de T7. Punto 6. A nivel de T8 por lateral. Punto 7. Bajo el punto 6 a nivel de T9 por lateral. Murmullo vesicular. Sonido de baja intensidad, tono grave como un murmullo. Se localiza en el pulmón periférico en su base y se escucha mejor en la inspiración.
Murmullo bronquial. Sonido de tono agudo, intenso y áspero. Se localiza en la región anterior sobre la tráquea. Murmullo broncovesicular. Sonido de intensidad moderada y tono medio. Se localiza entre las escápulas y por fuera del esternón, entre el primer y segundo espacio intercostal. Estertores. Sonidos crepitantes, suaves, breves y discontinuos. Se escuchan mejor en la inspiración y no desaparecen con la tos. Se localizan en la base de los pulmones, en los lóbulos inferiores. Gorgoteo. Sonidos fuertes, continuos, ásperos, roncos y graves. Se escuchan mejor en la inspiración y se modifican con la tos. Se localizan en la tráquea, bronquios y en la mayoría de la región pulmonar. Fijaros que la nominación de los Roce ruidos puede pleural. variar. Sonidos superficiales, crujientes o ásperos, que se escuchan tanto en la inspiración como en la expiración. No desaparecen con la tos. Se localizan en las zonas de máxima expansión, región anteroinferior y lateral. Sibilancias. Sonido continuo, de tono agudo, se escucha mejor en la inspiración y no se altera con la tos. Se localiza en todo el campo pulmonar. ¿Qué es lo importante de todo esto? Lo importante de todo esto es, principalmente, ser sistemáticos en la auscultación, identificar el murmullo vesicular y a partir de ahí, si no oímos el murmullo vesicular, plantear que puede ser patológico y comentarlo con el médico. Gracias.